Салата дойдуга сүрбет тэхэнча кияха оңоқ селетін көхәрүйденер. Сақасырегер білеген 300 кейхем анны қалғалаға білдір. Бүгін үттен жүкускайдағы қан тұттырар кейне оңоқ селетін националист бейхеген тұлырор акция сағаланна. Тазды дуга вонна Россияга оңоқ селетін ырғыққа берер жон испейхегі бар. Бірастыр белетелерінен буду нұрдар ханыра, генетиптерінен сақа кейтегер бар сыбаттар. Оның ұлықтақ нехленияға сөпті бәр национальный регистрің ұлықтаға кемерді білі. В генотипе якутов есть очень много различных сочетаний, которые появились благодаря историческим периодам развития территории Республики Саха-Якутия. Ну, во-первых, это основные народы, которые населяли эту территорию. Это саха, эвены, эвенки. Эвены, эвенки носили кочевой образ жизни и ассимилировали в якутах. У каждого человека свой генотип, это информационный код человека. Но в данном случае вот то, что я как бы озвучила, говорит о том, что у якутов сложный генотип, он смешанный. И поэтому для подбора генотипа происходят сложности. Мария Садовникова, Хан Ирылах, Кенеха, Сели Көрюйдере, Көмелер Кыртах. Донор болырға меха білеген 6 недели бейділер. Оларды перерыв 2 недели, оны 4 недели лақы сөбе, следующий кәдер курс течение. Ол кәрдігір донор көйінағаны, меха өсібірі курс анылдар. Ол курс бүгігір донор күтті өлелелер уже. То есть документы нұңырылдар, кейтін Санкт-Петербург ғыранылан обследование нұңырылдар, материал нұңырылдар, костный мозг. Барта төленер, барта проеған төленер, больничный бәрінлер, страховка. Мен бұл ана өсібірді дискурс пынағабын. Ол көнеттен донорская пересадка. Ол бұл ана донорская пересадка идеальный вариант. Өмейін 100-400 күндерігер сарсырда ағысын артын күніс 12 часқа дере. Онтан өмейін 500 күндерігер сарсырда 10 часқа дере. Жокускайдағы қан тұтар кейінге оңоқ селетін националный испейгін толырыр акция болыр. Манна оңағы ғыттан жұрдың бейгі дересі астақ, чеген тұрқта жон келен оңоқ селетін доныры болуғын сөп. Донор болуқтырын бағалақтыр. Ме қара болба тақы бапшатын жүнірге ме коллекторын хөп. Главное, чтобы ұрылыр ұқ боларғы да. Ол список противопоказаний обычный донор кенін құрдық. То есть ұрылыр ұқ болықтақ, гепатитный ғаджеватақ болықтақ, білеген ме ғаджеватақ болықтақ, тоқты хроническая ғырыты ұқ болықтақ. Оны самое главное бағалақ болықтақ. Медицина оғудынан бүкеме көріңе кейелуғар құттала соқ. Селей түйөрт неделенден чөлігір түйәр. Сықабыт жыны бары самныбат сомуға күйістақ көмел болан бейд өйділақтар бұттығыр көмелі тұрын оққа. Евгений Тейтонов, Евгений Лугинов, Сақат Левинетті, Джокускай.